Kicker tu thay mu. 1-0. FC Rangdai 1, SOC 0. Na ding ti, na ding ti, sw ko. Ayung ko. Sai tu nuai na. Thau cho. Oh, pok ko bam na di. Ni ra bo. No man, no man, no man. Gay de mai. Khara phaza lo, khara phaza lo, nam. Kam na kina, ilo, ilo bu kini. Ni, ilo face bu ne kya? Bhai ko kamu bhai. Jung jung bro. Bhai, bhai, kamu, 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 kamu. Kamu bhai. Milan ga sannare ne. Goal lei e. Oh, I love you. The biggest bird! Kasang Thai! Hoi, thei mu ban ti o. Rangdai FC! Wow! Dum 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 ta. kabam guayna lai ni ni. Two. Two. Hello, kumna mei guayna taw kei howna bam thina kai Raengdai ruina ngammei zaeng kai fans nunc hei taw ba lana bam thina. Heikumna asei ni kai Raengdai tuang biggest fans na ni kumna padai ta asei kumna ngam gangmei khou padai tuang lungning khou takum how pa samei de ni kumna viewers nunc guay kumna share lou po. Asei Raengdai rui ngammei thu mpeyna nungai the, karam thu Raengdai tei supporter khat swna, Raengdai zam fans khat swna bammei zaeng khou ruina asei hei tuang tournament sam ta the. Hei ke hei final khou mpeyna league sw mung sin thu ngammei samei khat nai tuang thina ni mpeyna nungai the twna kumna sa rou ni the. Thangkuak the na. Kumna mei guayna ta kai FC Raengdai tuang coach phau kummei ni kumna ke bam ne na oja ngasi ꯑꯩꯈꯣꯏ Raengdaina ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯉꯝꯂꯛꯄꯁꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯂꯨꯛꯅꯤꯡꯗ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗꯀꯣ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯐꯥꯎꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯁ, ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯏꯁꯦꯡ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯖꯦꯂꯦꯔꯣꯡꯒꯤ ꯇꯤꯝ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯧꯅ ꯏꯁꯇꯥꯕ꯭ꯂꯤꯁ ꯇꯧꯕ ꯑꯃꯅꯤ, ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯅꯤꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯁꯨꯝꯕꯒꯤ ꯑꯣꯄꯣꯔꯆꯨꯅꯤꯇꯤ ꯌꯥꯝ ꯉꯟꯅ ꯁꯨꯝꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯀ꯭ꯂꯕꯁꯦ ꯀꯝꯃꯨꯅꯤꯇꯤ, ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯝꯃꯨꯅꯤꯇꯤ ꯏꯝꯄꯦꯛꯇ ꯕꯦꯁ ꯇꯧꯕ ꯀ꯭ꯂꯕ ꯑꯃꯅꯤꯅ ꯁꯨꯝꯕ ꯆꯦꯝꯄꯤꯌꯟ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯍꯧꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯂꯤꯁꯥꯡ ꯁꯤꯠꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯗ, ꯖꯦꯅꯦꯔꯦꯁꯟꯗ ꯂꯩꯍꯧꯒꯗꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯇꯤꯝ ꯆꯦꯝꯄꯤꯌꯟ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯂꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯅꯧꯕ ꯇꯤꯝ ꯑꯃ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯏꯁꯇꯥꯕ꯭ꯂꯤꯁ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯁꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯆꯦꯝꯄꯤꯌꯟ ꯑꯃ ꯐꯪꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯍꯔꯥꯎꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯔꯦꯡꯗꯥꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯣꯐꯤꯁꯤꯌꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯁꯤꯟꯁꯤꯌꯔ ꯑꯣꯏ, ꯑꯗꯨ ꯐꯦꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯑꯣꯅꯦꯁ ꯑꯣꯏ, ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯥꯔꯠꯇꯒꯤ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯄꯤꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯋꯤ꯫ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ ꯑꯣꯖꯥ꯫ Kumna mi guayna taw hei Rengdai zam ti chu leader nunc the, kumna president nunc the. Okay. Kumna kanu khou ruina sei Rengdai kumna ngam ngam hei ni, kumna pou nu lungning khou tukum tukum phau sa ni mi guayna kumna cham ma. Sei hei FC Rengdai ruina Manipur tuang kanhei rak tangmei Premier League champion swmei hei mpeyna nei ra the. Akai Zeliangrongmei khang thu platform daihmei han palou the. Kalam thu kum bo tiki sei anu champion lamei ruina I-League third division Manipur represent ta puni. Kum kani sei ti thu akai Zeliangrongmei na nunc and Manipur in general thu Rengdai khou tri nimei nu tri nga lake India level tri tow puni. Kumna mei hei tuang General Secretary Nepo anu executive nunc lena akai Zeliangrongmei nunc hei ball khou hei nga lake platform tri tow makmei tei ti tri kho twna anu ruina dim lana mei kasiam thau tuang the. Kumna sei thu sei khou rui thauna thu mathang mathang akai na nunc ball tri nimei tri thaymei nunc kam tei gang thu anu India level khou ruina national khou ruina international phou phungc nuh khang anu chaeng halou bam the samei hei saloumei. Pari dana thuanc ku e kumna kai tuang president khou ruina ni kumna kinu lou the kumna general secretary khou ruina ni kumna kinu cham. Ai thu lat sa thu mak ka da nei la the. Anu hei club 2022 khou rui form thau tuang e. Tau president sa kumna akai Zeliangrongmei na nunc guay khang platform tiilou khang. Kumna sei second Premier League khou ngam guangmei hei meic guayna tuang ravsuai paan the, meic guayna ruina support loumei paan the kumna. Thuan dau gang nimei ganv kan kum support lou bam o anu I-League third division tat tani kumna president sir rui sa kumna the platform is open for everyone. Thank you. Thank you hak te wang nei de. Congratulate. Kumna meic guayna bye bye mei kumna king king lou the ni comments nunc guay tei ni kumna tau la joint secretary kai tuang chukong swmei Pang Wan Si khou ruina ni kumna king chamlou di ko sei kum tuang lungning khou ta tabui phau sam tei ni. Ai sa hei nei la lang lang na tabui la sa zang thai dam mak khe. Zeliangrongpui tuang football history khou reymei swna MPL 2025 khou Reng Football Club Rengdai rui champion la ramei hei di the nei lamei kamei. Kumna akai Ruangmei Kabuimei Zeliangrongmei kaguayna rui gangna support raumei ta daina thuanc ku e. Kumna gang danamei tingkum ni kum support lou da khang zaenghuay e. Thuanc ku hak de bo. Kumna meic guayna akai tak tingmei khou kazanc dana bammei madam hana ni kumna akai tuang games and sport kumna support sw gangna gang bam e kumna kakhou khou ruina sei Rengdai ngammei hei tabui lungning phau san de ni kumna madam rui king cham kha. Asei FC Rengdai ruina ngammei hei mpeyna neilou hei, it's very excited. Aniu ni excite sw lang nga, we as a family ni guang the. And aniu Zeliangrongmei na ramh mak ge, every corner khou ruina society babaihmei, community babaihmei khou rui ni guang nga support sw suina swlou. Especially players pang, kaniw tuang sacrifice, kaniw tuang dedication, kaniw tuang sports spirit naina plup suina pluplou tina, khatni meic guayna tuang cooperation nai tina ngamloumei khang ta viewers guay ta ni thank you, supporters guay ta ni thank you, and especially the players guay ta congratulations twna salou ni e. Best of luck for the future endeavour. Thank you. Thank you hak. Kumna meic guayna tau kai Zeliangrong tuang celebrity phau phaumei khou kai bam bam the ni kumna kaniw khou rui ni kai tuang na kang khat kanei kumna king chamlou ka sei ngammei zam ni. Sei ball ngammei sarim pram nai ra the, meic guayna gangna support swloumei khang ta ni meic guayna ta ni thuanc ku the. Neila arangna lat sin sa thay mak ge. Neila the, anu zau kai zau the rai. Kumna the. Mpeyna neila the, kumna FC Rengdai hei mei tuang Manipur khou na ramh mak nga, India tuang national ngana plung kamei sw tu all the best Rengdai FC. Thank you. Kumna meic guayna kai tuang Dingku team ni kumna Rengdai support sw king guangna bam e kumna meic guayna kata khou ruina la kang khat kanei coach khou ruina kumna king cham. Hello, my name is from Teskan, alias Dingku, Dingku FC head coach. Thank you for Rengdai champion. Yeah, support for every time Rengdai FC. Thank you, thank you. Okay, thank you, sir. So, let's shout together, no? FC Rengdai! Champion! Okay, thank you, thank you. akai tuang Rengdai fans tuang cheerleaders nunc the, khou bam bammei nunc guay ni. Kumna kanu khou ruina asei kumna ngam ngammei hei tabui lungning ni, kumna lungning phau sam de ni akai fans nunc guay khou ruina kumna kingchamlou kho. Asei tuang FC tuang, Rangdai tuang sport hei anu guay mpeyna ground khou guang lana zauc bammei charynmei maansei ram gay the, meic lungning mpeyna kabuan thau e, mpeyna neihla e, sponsor sw bammei nunc khou ke, hei sung hei na sw ngam diu khang, Ravguangc le suaihiam timei sw kan diu, mathang khou pang khou sina ta ngam khang ni, na Ravguangc le na suaihiam daimei timei swlou kan diu, thungc khou hak the. Apou sa. Nang asei kumna ngam ngammei ni, apou ran tuang TV ta hai tuang ni. Mpeyna nungai the. ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ꯫ FCR, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ FCRꯅ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ, ꯍꯣꯏ, ꯃꯤꯅ ꯈꯔ ꯀꯜꯂꯝꯃꯒꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯔ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ, ꯅꯍꯥꯟꯒꯤꯁꯨ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯒꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯦ, ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯄꯥꯛꯀꯅꯤꯗ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯁꯨ ꯄꯥꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ mpeyna thungc ku the, Ravguangc ta thungc ku kho. Ridan thungc ku the. Kumna asei tuang supporter nunc ni khou ke bam bam the, apou nunc tei thauramei cho samei tiki kum salou tuang e, khang nunc ki phungc na gang ni, sw mak de na gang za the, kumna apou nunc guay. Kumna asei kumna ngammei hei tabui lungning na pahou ka sam de ni kumna salou. Mpeyna thungc ku the, kummei ganv gay phangmei khang chung tuang kummei program khou ni na tin la tin sa tau kum thungc ku the. Aram hei tei humei the, tei humei the, chung tuang sa tina salou ni the. Tam tu Rangdai FC hei kai Zeliangrong khatnamei the, mi hei aniu guay support khou rap rap ruina mei support sw guang the, kumna sw tan tan bam ni the. Mi aram akai meic guayna ryn meic guay ni support swloumei tuang Rangdai FC hei akai tuang katuan kaniw guay tammei phaumei tang diu khang aniu ni Ravguangc kahuay ni bam e. Thungc ku the. Rangdai FC ring te lo. Khatna kau rou khamei ta last swna ni meic guayna. Rangdai FC! Ring te lo! Rangdai FC! Ring te lo!